Так, добра. То пачнем, напэўна, з вашай паўсядзённасці сённяшняга дня. За крыху больш, напэўна, чым 5 месяцаў гэтых з вызвалення. Як ваша жыццё складваецца, як вы заадаптаваліся да сітуацыі? Ну, жыццё складваецца добра, зрабілі дакументы нам, дапамога ўся неабходная была аказана, таму, ну, я лічу, што ўсё добра. Не ведаю, што тут можна сказаць такого, што там не хапае чагось. Тут ужо справа да таго, як пісацца ў рынок, у гэты, у медыа, аднавіць канал, як рабіць нейкія матэрыялы, якія будуць праглядаць. Ну, гэта ўжо такія тэхнічныя моманты, таму гэта не датычыцца нашай сённяшняй тэмы. Добра, а ці маглі мы з вамі разгарнуць гэтую тэму якраз з вашым блогерствам за 5 месяцаў, ці атрымалася ў вас аднавіць канал, аўдыторыю, ці ў цэлым вы змаглі ўліцца ў гэтае грамадска-палітычнае жыццё? Ну так, у грамадска-палітычнае жыццё я улезся, гляджу за тым, якія тут падзеі адбываюцца, вось, прыходжу на розныя мерапрыемствы, адсочваю, што тут адбываецца, але калі казаць пра канал, ну, тут і ў тэхнічным плане не ўсе сродкі неабходныя ёсць пакуль што, і што датычыцца да аўдыторыі, ну, пакуль што яна не вельмі вялікая, няма магчымасці, так я б сказаў, рабіць тое, вось, што я жадаў бы сапраўды, ну, па розным прычынам. Ну і канал не настолькі хутка расце, як я на гэта разлічваў бы. Добра, стан вашага здароўя, ці аднавілася яно пасля за кратаў? Ну, у меня з здароўем было добра і за кратамі, я ніколі не звяртаўся да лекараў там, і тут толькі што вось стаматалогія, яна, ну, на вельмі доўгі час расцягнута, і гэта там да конца вясны, там гэта яшчэ некалькі месяцаў. А так стан здароўя добры. А псіхаэмацыйны стан? Ну, псіхаэмацыйны стан тут казаць складана, как бы пачатку такое вось было такі стрэс, інфармацыі вельмі шмат, спрабуеш усё праглядзець, што было за столькі гадоў. Ну, а тут справа нават не ў тым, што, разумееце, што вось прайшло 5 месяцаў, і я магу сказаць, што ўжо там праз пару тыдняў я б уже і сказаў, што, ну, як і не сидел у турме, што ўсё гэта ўжо забылося, улился у такія вось паўсядзённыя справы, ну і там інфармацыю па большай частцы ўсё адсачыў. Але тут разумееце, што вось гэта такі стиль жыцця, такі вось стиль паводзінаў, гэта было і до турмы. Разумееце, што я працую 24 на 7 і кожны дзень. У меня няма такого, што вось сёння я там штось раблю, а завтра нет. І дзень, і ноч, то бок там, ну, рэжым у мяне такі ненармаваны. Добра. Ці можна сказаць, што вы ўжо заадаптаваны да гэтай інфармацыйнай прасторы? Ці атрымалася вам агарнуць усю гэту інфармацыю? Ці разумееце вы інфармацыйную павестку? Да, інфармацыйную павестку разумею. Ужо там праз пару месяцаў я магу казаць, што усю інфармацыйную павестку, усю вось ту інфармацыю асноўную, калі адкінуць вось гэты шум інфармацыйны, то ўсё, што патрэбна было, то я ўжо аднавіў. А калі казаць зараз, так я адсочваю тое, што адбываецца, вось працэсы, якія ідуць там з палітвязнямі, з вызваленнем, міжнародная геапалітычная сітуацыя. То тады гэтая другая размова, зноў жа працягнем тэму з палітвязнямі, так? Як думаеце, чаму да канца зімы так і не адбылося гэтых вызваленняў? І ці вы чакалі, што яны якраз адбудуцца напрыканцы зімы ці там на пачатку вясны? Ці апраўдала гэта вашае чаканне? Ну, глядзіце, калі мы вось паглядзім на тое, як адбываецца працэс вызвалення, то тут ёсць такая заканамернасць, што выпускаюць партыю палітвязняў праз 3 месяца. Гэта было вось, ну, прыблізна праз 3 месяца, там, плюс-мінус. А потым вось верасень, а потым снежань. І тут у чым ёсць розніца? У тым, што кожны раз колькасць палітвязняў павялічваецца. Калі было вось летом 14, у верасні было ўжо 52, у снежані было 123, то тут справа ў тым, што, па-першае, я лічу, што гэта пытанне таго, наколькі гатовая інфраструктура прыняць вось наступныя партыі, таму што, ну, ёсць такія чуткі, што наступная партыя можа быць там нават і 1000 чалавек. І гэта вельмі складана, калі вось мы глядзім, як адбывалася вызваленне там. 50, там 100 палітвязняў, то гэта патрэбна усім дапамагчы, там забяспечыць там сувязь, забяспечыць медыцыну, забяспечыць пражыванне дзесьці. І таму 1000 чалавек адпусціць разам, гэта, разумееце, што. Але тут была справа ў тым, што ўсіх вось такіх палітычна актыўных людзей іх прымусова дэпартавалі. Тут ужо кажуць пра тое, што у людзей пытаюцца, ці вы будете там з'язджаць, не будете з'язджаць, кажуць штосьці там пра 48 гадзін, то чалавеку даюць 48 гадзін на тое, каб зрабіць тут свае справы, ну, у Беларусі, і потым выехаць. Разумееце, што гэта уже такі вось наступны крок. А па-другое, што я хацеў бы сказаць на гэтую тэму, гэта тое, што тут у гэту справу лезе спадар Пуйло. Разумееце, ён зараз вось, ну, не ён сам, ну, але ж вось прадстаўнікі яго рэжыму, яны даволі плотна так падступіліся да Лукашэнку, і калі вось ён раней казаў, што апазіцыя, там заговор, на мяне насядаюць, то зараз ужо яны кажуць, што так, мы жадаем дапамагчы. І гэта звязана з тым, што Лукашэнка вельмі моцна жадае наладзіць адносіны з Захадам, з ЗША, у першую чаргу, ну, з Еўропай пакуль што не, але ён бы таксама жадаў з Еўропай, але пакуль што Еўропа трымаецца. Вось, і гэта не падабаецца Пуціну. І таму зараз некаторыя кажуць нават, што Пуцін жадае Лукашэнку адправіць на свалку гісторыі. Добра, як думаеце, а ці здольная Расія заблакаваць вось якраз гэтыя дамоўленасці з амерыканцамі па вызваленню чарговай партыі палітвязняў? Хто ведае, глядзіце, Лукашэнку не далі паляцець у Вашынгтон на гэты саміт, совет мира, вось на гэты совет мира ему не далі паляцець, ну, ён кажа, што сам ён не жадаў, але ж мы ведаем, што ён вельмі жадаў. І да Трампа ён бы паляцеў, вось по такому запрашэнню ён бы паляцеў да Трампа, зразумела што. Але тут яму, мне так здаецца, Расія не дае гэта зрабіць. Ну і таму узнікае пытанне, што будзе далей вось з гэтым працэсам, дамоўленасцямі гэтымі па вызваленню, ці будуць ли они далей продвигаться. Як думаеце, а вось хваля рэпрэсій і яе запавольванне, ці гэта паралельныя працэсы з вызваленнем палітвязняў, ці гэта пра іншае? Хваля рэпрэсій звязана з тым, што рэжым усё той же, ён не змяняецца, у Лукашэнка няма падтрымкі, ён трымаецца вось пасля 20-го года толькі на тым, што прымяняе рэпрэсіі, на тым, што запалохвае насельніцтва. Калі ён спыніцца, то, па-першае, яго вось сілавікі, якія з ім працуюць, яны гэтым незадаволеныя. Ну а па-другое, народ гэта можа ўспрыняць як тое, што ўсё, гэта крок назад і, мабыць, тут штосьці мяняецца. І гэта можа прывесці да вялізнага выбуху. Ён так разумее, і таму ён не спыняе рэпрэсіі. Захад нават зараз на тое націскае, каб ён не толькі вызваляў палітвязняў, але і не садзіў новых, таму што, ну, гэта бессэнсоўна, калі мы выпускаем людзей за зняцце санкцый, садзіць нават больш, чым выпускаюць. Так, то яшчэ трэцяя размова засталася тады ў нас з вамі пра праблемы палітвязняў. Так, на цяперашні час якое кола ў цэлым так праблемаў палітвязняў мы б маглі з вамі акрэсліць? Ці такія ёсць? Проблемы все те же, которые были раньше. Первое, это то, что людей принудительно депортировали, потому что, ну, у кого-то там родственники остались, имущество, то есть все это теряется. Многие люди хотели бы остаться в принципе в Беларуси, либо хотя бы заехать там домой с родственниками поговорить, что-то забрать. Дальше это с документами проблемы, то есть людям надо делать документы, кого-то выдворяют без документов, без паспортов, забирают. Следующее, это другая страна, другой менталитет, не каждый человек себя может найти в эмиграции, это довольно-таки сложно. В другой стране начинать все сначала. И многие люди, даже те, которые относительно устроились, какую-то работу нашли, где-то себя как-то определили, у них есть средства к существованию, жилье, все равно. Они хотели бы вернуться, потому что все-таки своя страна, это своя. Но Лукашенко особо не спрашивал. Вот нас, если, например, там предыдущие всякие партии людей. И сейчас какие другие еще проблемы? Это, конечно, помощь. То есть тут я могу сказать, что медийным людям, таким более известным, какой-то политической деятельности, да, медийным людям, им помогают в полной мере. А что касается обычных людей, и особенно тех, которые идут не вот по этим трекам освобождения, а которые сами выбираются каким-то образом из страны, бегут от репрессий, у них все с этим гораздо хуже с помощью. От многих людей простых, не публичных, приходится слышать, что что либо не оказывают никакой помощи, либо там самые минимальные. И они на это жалуют. Это одна из проблем. Далее, что еще, это неопределенность политическая, то есть непонятно, сколько все это продлится. Люди сидят, годами заканчиваются паспорта, заканчиваются документы, кто-то не может твердить свои дипломы. Например, люди, которые имеют какие-то высокие там полезные специализации, типа там врачей, каких-то преподавателей, они не всегда могут по специальности здесь устроиться, хотя и работа есть, и требуется, как бы, да, и они специалисты, но им надо подтверждать. Часто подтверждение квалификации требует знания местных языков, польского, литовского, либо еще, где там человек находится, на высоком уровне. Это тоже как бы не все могут сделать, потому что люди некоторые в возрасте. Тоже, что касается людей в возрасте, это пенсии, это пособие по инвалидности, это вот переоформление. Чакайце, крышачку перарву. А ці кожны былы палітвязень, які апынуўся ў замежжы, мае фінансавую падтрымку? За всех я сказать не могу, но вот что касается, например, нашей группы, да, из других групп тоже, что вот когда видишь публичных людей, они получают, безусловно, финансовую поддержку достаточную. Это я могу сказать по себе тоже. То есть я не жалуюсь, никогда не жаловался на недостаток помощи. То есть у меня с этим было все в порядке. У других людей, таких же, да, примерно тоже, у них тоже примерно все так же. Это только что касается тех, кто не является политзаключенным, кто по своей инициативе уехал, опасаясь репрессий, либо там еще что-то, либо политзаключенные, но не публичные, которые оказались случайно, попали под мясорубку репрессий. В этом случае, да, некоторые жалуются на недостаточную помощь. Добра, а як вырашаюцца для былых палітвязняў пытанні з дакументамі? І ці ўсе маюць паспяховыя кейсы з вашага досведу, з вашых камунікацый? Если взять нашу группу 11 сентября, то, насколько я понимаю, все уже получили документы, виды на жительство литовские, да, кто-то подавался на политическое убежище, получили уже убежище, кто-то быстрее, кто-то медленнее, на среднем где-то вот 3-4 месяца это заняло. Это не настолько долго, как возможно, потому что, допустим, про Польшу многие рассказывают, что белорусы там сидят и ждут убежища, там, либо какие-то документы для легализации там по 8 месяцев бывает, и чуть ли не там по 2 года. Поэтому тут это достаточно быстро, и в принципе сам факт, что это возможно, это уже хорошо. Я бы хотел поблагодарить руководство Литвы и Польши, которые принимают белорусов, которые бегут, потому что для сравнения, например, в Северной Корее ее соседи, такие как Россия и Китай, они не просто не помогают людям, которые бегут от диктатур, они приняли законы, по которым этих людей возвращают. Их ловят и возвращают принудительно в Северную Корею, где их ждут репрессии. У нас, к счастью, такого нет. Добра, доступ да медыцыны, ці заўсёды ён ёсць у тых, хто бег ад беларускага рэжыму? Но это тоже очень сложный вопрос, и, как я уже сказал, он в целом вписывается в тот контекст, что вот у нас, например, у нашей группы доступ к медицине есть, и у людей, связанных с политикой, публичных, которые в оппозиции давно и занимались какой-то деятельностью, у них поддержка достаточная. Это люди, известные организациям различным, это люди публичные, и поэтому им оказывается полная поддержка, и я не слышал, чтобы кто-то жаловался на недостаток помощи. Вот что касается людей, которые, в принципе, не являются политзаключенными, то есть это самый сложный случай, когда человек не политзаключенный, то от него многие просто отмахиваются и говорят, что тебе не положено это, какая медицина, за свои деньги. А што з гэтымі ўразлівымі групамі, якраз пенсіянеры, людзі з абмежаванымі магчымасцямі, пра якіх вы казалі? Наколькі я разумею, што працаваць яны таксама не могуць. Што з імі далей будзе? Это сложно сказать. У кого-то там поддержка, родственники, возможно, есть, поддерживают. Кто-то, да, работает все-таки. А так люди говорят, что серьезные проблемы возникают и с деньгами, и со здоровьем. Сложно им с какими-то медицинскими процедурами, какие-то таблетки там бывает достать что-то, потому что все по рецептам, нельзя просто пойти в аптеку и купить все, что ты хочешь, даже в отличие от Беларуси. То же самое с пенсиями. Некоторые переоформляют каким-то образом. Это на самом деле процедура осуществимая. Я читал в различных чатах больше, что люди все это выполняют, переоформляют, но они занимаются этим сами, то есть это по личной инициативе в основном. Каких-то людей грамотных находят, которые в этом разбираются, им помогают, и тогда что-то получается. Но такого, чтобы, например, централизованно какие-то службы этим занимались, связанные с структурами, которые за это отвечают. Этим занимаются, я говорю, вот персонально какие-то люди, которые в этом разбираются. Ну и в диаспорах, если есть это специалисты, то они помогают. Большую роль помощи заключенным оказывают разные небольшие организации, связанные с диаспорами, и просто различные НКО. Весна, например, как Freedom House, Дапамога. Вот. Они оказывают большую помощь. Белорусский дом прав человека.